Yeah, Team Itik. Welcome Zambales. May sticker ka, sir? Yun lang. Di ba kayo na gano'n dito sa Zambales? Tapos si Baron! Baron! Si Baron! Ano yung Baron kaya? Sampor lang. Team Itik in the house. Yes. Anong una niyo break time? Masiraan sila, walang ilaw din likod. Stop! Hindi ka nabot ng babi. Ito parang tulog. Oh, tara para. Hey! Picture na kayo, picture na kayo. Oh, yeah. Team Itik. Silok po yan, no? Baka lockbo yan. Bit yan eh. Ha? Vlogger po yan. Team Itik. Boss Baron! Baron! Yeah! Ah, sige, pre. Team Itik. 1, 2, 3. Saka mag-1, 2, 3. Sa tama, 2, 3. Eh. Ito lang.